So good morning guys, welcome to my vlog again. So manglakaw dami guys no, kay magpa-facial dami na daw, libre facial. Tuura mo to guys kay may nilang mami sa mong naong ba. Yeah. Takits. Iubusan akong con jacket diya sa butang. Ano siya man ni? I-stop na ni. Ah. So nanatakaroon diri guys, dubanan ako kong asawa nami sa Angela's Essential na. So mulot ka manulog. In my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh, la, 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 la.
I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only. Si tawagan na po. Last sleep. Gawan nyo guys. Ay, nag-vlog. Oh my God. Si Kwandra Abe? Magsakay na daw ka? Sige, sige. Ay, Bu, kuwasan pita ka, Bu. Ano naman? Kasi 250 si Chay Chay. Partial ako bayad sa bag ni Mamin. 50? Pila, Gcash mo na kay sa road. Sa kong pita ka ba? Kuwan ko. Oo, kung katuod eh. Kanang Kwandra, pinanalit. Igatag ni Joy. Ipalitan ko niya yung gatag. Ito nga nakita niya. Si Christian Jana. Ah, dahil patulong sa tukoy. Saan mo na? Nawala ka niya. Uy. Ang patanggal. Ay, maramon mo. Kasi kukuy, dagan yan. Ay, yun. Nasa na mo. Talagang Tapos siya yung mata. mga ba? Tulungan sa puan. Sige, nana si Apple, tigin. Uy! Apple di. Rada Paul. Dili, ante. Ako yung gigiyan ni Apple. Extension na sila tigin, kana nga bilin. Kinsa na mo dala na? Matiti ng isa. Ako. Ano si Map? Mana naman siya extension ko sa'yo. Ay, mana. Uy, atan. Ito man. Eh, 250 straight siya. Sa mga ito. 50. Biscuit stick na. Uy, di marinate. Messenger. Bulas gawa ng atan eh. Dalaon. Bawal ko din. Asa ko magkuha? Third floor. Di ba asa ko magkuha? Kita ka. Kaning black? Oh. Ilan ba yung pitakan? Pila ka minutes eh. 30 minutes. Oh, sidling. Talaga ko na na ba? Di na ko manahan. Di baling ka to. Hindi na nakikig-model. Dahil gawin ko si Timo. Pila kayo yata? 250. Wala naman na Ay, yun. pabalik kasi siya kalito. Paghuman ka ni Pila na lang mo. Asa mo kung pumari? Paghuman na lang. Sang. Nice, ulit may Gcash wala. Ako ah? Oh, Wala nakabot eh. kaya na lang. 1 point milk. Tarong ba? Wala na lagi. Lakban yung mga tinabuhan niya. Doon gapon siya, magawas ka na ng kwartal. Ako ang kinaguan ng magkapan. Solid lang. Wala sin sige si Jess. Hindi lang. Hindi lang. Pwede Hindi mo na siya gusto. kita gyapon. Biyong na siya. Bastos mo kuya dyan. Giputos na siya guys. Gosh. Gimarinate siya. Gimarinate. Laman sa lay kulang. Niya, pwede na ni sugbao. Dami sila padirihan siya. Oh. Gimarkot ang liog. Ayan, palay po dito. Iniwa nga mangita. Bye. Dala ko. Oh. Mabay men. Dala ko yan. Sang! Hi guys, uli kami. Ito ka lang ako jacket eh. Ako Guwapa na kayo guys. Oh. Tanggal na yung mga butik-butik ko sa akin. Oh, paano yun guys? Nasa lang yung Jollibee. Jollibee. Wala yan, Nick. Sabi, kulay ko pala. Sabi, kulay ko. Ah, di ba guys? Mulay na daw. Kulay. Diyan tambat, dalibi maka. Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day, I get lost in the words I say. I don't push pause, no I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say, oh, oh.